Un carta tiene fecha marzo 29, 2016, el ya hace pasa el alcalde Ben Climaco con el mismo AFP Chief of Staff General Hernando Iriberri para manda investiga el taman kalayat post na social media del un miembro del Philippine Marines quien talarga mal palabra kontra con el mga mujeres del Zamboanga. Base na Facebook post de ese si Nelson de la Noche, él alarga con el mga mal palabra con el mga zamboangueña. Razón para hala este batikos desde mga netizens del Zamboanga y otro ciudad. Na Facebook post del alcalde Ben Climaco anoche, él habla que insulta este para con el mga las mujeres del ciudad y debe investigar. Y este semejante carta, ya envía también él con el comandante del Philippine Marines, con Major General Remillo Valdez. Na research del news team, un Facebook post también el llaman post el mismo persona, taapela con el suma uban Marines, que tiene lang asigun con el quien ta hace malo, y hindi asigun con el estaba este mga post. Posible asigun niya usa lang con el su retrato para hace con el malo. Este si Nelson de la Noche y miembro también del Philippine Dragon Boat Team, que ta representa con el país ng mga Dragon Boat Competition na entero nasyon. And de repente también naman deactivate con el account después el DCU mas reciente post. Verdad man asigun o hindi, pero bien disgustado el mga las mujeres con el maka-insulto palabra kontra kanila. Y debe asigun el tiene quien paga con el destrozo que ya comete esta persona. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.